Хорз, абон у цыппурсы мӕйы дыккӕгӕм бон, зымӕджы райдиан къӕлиндары нымадмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ абон бонахастмӕ гӕсгӕ нырма зын зӕгъӕн у, райдыдта ӕви нӕ. Ӕмӕ кӕд рӕстӕг нымайӕм, уӕд нӕ фембӕлд афон дӕр ӕрцыд. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболат йӕ цардӕй ахицӕн, зӕгъгӕ, Ирыстоныл куы айхъуыст, уӕд нӕ пълантӕ дӕр аивтам. Нӕ хӕсыл банымадтам нӕ абоны равдысты дыккаг хай адӕмы уарзон артисты ӕрымысын. 40 азӕй фылдӕр ӕмгъуыдмӕ йыл ном дӕр ма сӕвӕрдтой Цола, зӕгъгӕ. Цӕргӕсты Дзамболатӕн йӕ хъысмӕт хуымӕтӕг нӕ уыд, фӕлӕ царды гуыргъахъ фӕндӕгтыл уӕддӕр фӕцыд хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕстудӕй. Ацы изӕр дзурдзыстӕм уыдӕттыл. Ӕрмӕст чысыл фӕстӕдӕр райдайдзыстӕм уал зындгонд ахуыргонд Абайты Васойы номыл арӕзт чингуыты армукъайы хатдзӕгтӕй. Уӕдӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл. Зындгонд ахуыргонд Абайты Васойӕн бронзӕйы цыртдзӕвӕн сӕвӕрыны нысанимӕ иу мӕйы размӕ Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты расидтысты чингуыты армукъа. Уӕй кӕнынмӕ дзы равӕрдтой иу мин чиныгӕй фылдӕр уырыссаг, фӕсарӕйнаг, ирон ӕмӕ наукон литературӕ. Ахӕм фӕткӕй ӕппӕт бӕстӕйы кӕд парахатӕй пайда кӕнынц, уӕд ӕй нӕ республикӕйы та фыццаг хатт сарӕзтой. Мӕйы дӕргъы алкӕй бон дӕр уыд чиныг балхӕнын кӕнӕ та армукъайы тӕрхӕджытыл хи чиныг ныууадзын. Институты директор Хъаныхъуаты Зӕлинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕм цыдысты алы кары адӕм. Уӕлдай ӕхсызгон та уыд, се хсӕн ӕрыгӕттӕ дӕр бирӕ кӕй разынд, уый. Армукъа сӕхгӕдтой ӕртынӕм ноябры, знон та сбӕрӕг кодтой, цас фӕрӕзтӕ сӕм ӕрӕмбырд, уый. Сӕ хатдзӕгты тыххӕй нын радзурдзӕн социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты хистӕр зонадон кусӕг, филологон наукӕты кандидат Брытъиаты Анжела. Ацы хъуыддагмӕ се вӕрӕн хӕссынц Абайтӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ ма айзӕр нӕ уазджытӕ сты мыггаджы минӕвар Абайты Алан, стӕй Абайты Васойы номыл ӕнусон кӕныны фонд чи сарӕзта, уый сӕрдар Туаты Руслан, уый изӕр хорз. Хорз хъуыддаг сарӕзтам уый тыххӕй, ӕмӕ не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, Абайты Васо чи у, цы стыр лӕггӕдтӕ бакодта ирон адӕмӕн, ирон наукӕйӕн, ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй 2001 азы арӕзт ӕрцыдис конкурс, афтӕ схонӕм, цыртдзӕвӕн скӕнын, ӕмӕ уым архайдтой дыууын скульптор нӕ рамбылдта, кӕд нӕ рӕдин, уӕд Цхуырбаты Олег, мӕскуыйаг, фӕлӕ дарддӕр цӕмӕй цыртдзӕвӕн арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы фӕрӕзтӕ. Хорз хъуыддаг ӕрхъуыды кодтат, уе вӕрӕн кӕй бахастат, уый тыххӕй ма уӕ институт хӕссы Абайты Васойы ном, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ радзурдзынӕ, мӕй дӕргъы куыд куыстат, цавӕр адӕм уӕм ӕрбацыд ӕмӕ се вӕрӕн куыд хастой, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр сымахимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ой, изӕр хорз мын, хорз изӕртӕ цӕуӕд. Нӕ республикӕйы арӕзт Абайты мыггаджы хъӕппӕрисӕй, мӕ гӕсгӕ афтӕ у, арӕзт ӕрцыдис фонд. Ӕмӕ уыцы фонд райдыдта уыцы хъуыддаг цыртдзӕвӕнӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнын. Нӕ институты кусджытӕ, нӕ сӕргълӕууӕг Хъанхъуаты Зӕлинӕимӕ бауынаффӕ кодтам афтӕ, ома нӕ бон цӕмӕй у, уымӕй фӕкӕсӕм. Нӕ бон ахуыргӕндтӕн сӕ нӕ бон цы у, ма алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзары цы чингуытӕ уыди, уыдонӕй рауӕлдай кодтой нӕ кусджытӕ иууылдӕр. Мӕм гӕсгӕ фӕстейы дзы ничиуал баззадис ӕмӕ ӕрбахастой чингуытӕ. Мӕ уыцы чингуытӕй райдыдта армукъа. Дарддӕр нын нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты горӕты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ хастой сӕ чингуытӕ, тынг бирӕ нӕм фӕхастой. Мӕм тынг бирӕ ӕххуыс базыдтам уыцы рӕстӕджыты, уымӕн ӕмӕ чи цӕмӕй, чи чингуытӕ хаста, чи сӕ ӕлхӕнгӕ кодта ӕмӕ дыууӕрдӕм ӕххуыс. Куыд загъта, афтӕмӕй цӕгӕйдӕр мӕнӕ нӕ фӕзӕгъынц, фӕсивӕд кӕсгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ дзы тынг бирӕ уыдис фӕсивӕд, ӕлхӕдтой чингуытӕ. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды алы адӕймаг, чи дзы архайдта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ чингуытӕ чи зоны ӕндӕр ран асламдӕрӕй дӕр балхӕдтаиккой, фӕлӕ сыл фӕстӕмӕ ничи хӕцыдис йе хцайы фӕрӕзтыл. Зыдтой йӕ, цы хӕрзаудӕн куыст кӕнут, цӕмӕ хъӕуынц уыцы хца, уый зыдтой ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн йӕ наукон куысты тыххӕй дӕр адзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Фӕнды мӕ мӕнӕ мыггаджы минӕвары бафӕрсын. Абайты Васо ном скодта мыггагӕн. Зын у ӕви ӕнцон у уыцы ном хӕссын? Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уе зӕр хорз, мӕ зынаргъ ӕмзӕххон адӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лӕг Ирыстон нӕй, мӕ кӕцы, кӕцы мыггаг хӕссы мӕ йын йӕ мыггаг уӕлӕмӕ цы лӕг кӕны, уыцы лӕгӕн аргъ ма кӕна, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕймаг Ирыстоны нӕ цӕры. Мӕ бӕгуыдӕр мӕнӕн дӕр мӕхицӕн дӕр ӕхсызгон у, стӕй уӕд ӕппӕт мыггагӕн дӕр. Кадеттӕ мӕн ис, уымӕн мӕ ахӕм лӕг нӕ мыггагӕй кӕй разынди, уый мӕнмӕ бӕгуыдӕр ӕхсызгон у. Стӕй куыд зонын, афтӕмӕй стыр зӕрдӕ нӕ уыдыстут ацы хъуыддагмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ куы фехъуыстай, институт ахӕм хъуыддаг аразы, зӕгъгӕ, фондимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Уӕд ӕрбадзырдтай ӕмӕ загътай, кӕцӕй райдайӕм, мах мыггаг куыд бавналӕм, зӕгъгӕ. Уыцы фарста дӕ тынг тыхсын кодта, ӕмӕ сымах дӕр уе вӕрӕн бахастат ацы куыстмӕ. Уӕдӕ уый размӕ дӕр ма мӕн ацы хъуыддаг куы рцыди, мӕнӕ чингуыты уӕйгӕныны хъуыддаг. Уый размӕ дӕр ма ӕмбӕлдыстӕм, мӕ уыцы хъуыддагыл дзырдтам, куыд ӕй растдӕр бакӕнӕм, цы бакӕнӕм. Уый размӕ дӕр мыггаджы хсӕн дӕр, стӕй мӕнӕ социалон сетты дӕр скодтам мӕ ну, цыдӕртӕ, цӕмӕй исты капекк ӕрӕмбырд кӕнӕм, нӕ, цӕмӕй ма ныддӕргъвӕтин уыцы куыстыл дӕр гыццыл бацархайдтам. Мӕнӕ музей ис, мӕнӕ скульптортимӕ дӕр кусӕм, заводимӕ дӕр кусӕм, семӕ ныхас кӕнын, мӕ цӕмӕй нын, ну, уже дӕр аргъ кодтой. Куыд зонын, афтӕмӕй цыртдзӕвӕн аслам нӕу, уыдзӕни бронзӕйӕ, бронзӕ та уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Стӕй ма зонын, мӕнӕ фыццӕгӕм, ӕртынӕм ноябры, фыццӕгӕм декабры систат ӕхцатӕ, банымадтат сӕ. Знон о, 1 026 000 сомы, уый чингуыты армукъайы фӕрцы. Абайтӕ сӕхи вӕрын бахастой. Ну, канд абайтӕ, дӕр мыггӕгтӕ дӕр дзы, фӕлӕ ма махмӕ дӕр ис иу стай. 60 000. 800 000. 800 000, 800 000. Стай 800 000. Дарддӕр фонд цы куыст кӕндзӕнис? Мӕ ӕз дӕр фыццаджыдӕр арфӕ кӕнын. Гыццыл мӕ хъӕбулы бӕрц дӕ уарзын, фӕлӕ дӕ ныхас цӕмӕйдӕр мӕ зӕрдӕ ныффыст. Васо ӕрмӕст Абайтӕн не скодта ном. Васо скодта ном ӕгас Ирыстонӕн. Уый о, фӕлӕ уӕддӕр Абайтӕй. Уый Абайтӕй куы зонӕм, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Мӕн уый тыххӕй дӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, бирӕтӕ фӕфӕрсынц, ӕрыппын Абайтӕ, дам, тыхджын мыггаг сты, стыр мыггаг, зондджын адӕм сӕм бирӕ ис. Мӕ дӕу, дам, сӕрдарӕй цӕмӕн равзӕрстой? Мӕн дӕр уый фӕндыд базонын. Мӕ ме фӕзӕгъын бӕгуыдӕр алкӕмӕн дӕр. Алы ирон лӕг дӕр йӕ хӕсыл хъуамӕ нымайа, Васойӕн йӕ ном цӕмӕй фидарӕй-фидардӕр кӕна, уый тыххӕй лӕггад ӕнусон цӕмӕй лӕггад кӕна. Мӕ ма раарфӕ кӕнын фӕнды ноджы, мӕнӕ Зӕлинӕн дӕр раарфӕ кодтат, фӕлӕ ӕз горӕты сӕргълӕуджытӕ дӕр цӕмӕй бынаты тыххӕй тынг тыхстыстӕм. Уымӕн ӕмӕ рӕстмӕ хорз бынат нӕ ардтой, фӕлӕ гъер та хорз бынат ссардтой ӕмӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бынат, ахӕм бынат, ӕмӕ нӕм бирӕ туристтӕ цӕуы ӕмӕ йе уӕд мӕнӕ нӕ хӕстон лӕппутӕ дӕр уӕлахизимӕ куыд сыздӕхой, уӕд-иу сӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс уой, уый тыххӕй уыцы цыртдзӕвӕнмӕ бацӕудзысты. Хорз ран ӕвӕрд ис. Уыдзӕнис Косойты уынджы. Косойты уынгыл уыдзӕнис, стӕй хуымӕтӕджы цыртдзӕвӕн нӕу, фӕлӕ бӕрзонд йӕхи Васойӕн 2 метрмӕ цасдӕр у, фӕлӕ йӕ фарсмӕ та уыдзӕни дынджыр чиныг, ӕмӕ дзы иронау фыст алыхуызон йӕ зондджын ныхӕстӕ, уый та уыдзӕни 5 метры онг. Ӕмӕ уыцы ӕгъдӕуттыл дарддӕр дӕр куыннӕ кусдзыстӕм, цӕмӕй стӕй уӕд ӕрмӕст мӕнӕ цыртдзӕвӕн сывӕрӕм, зӕгъгӕ, афтӕмӕй нӕ баззайдзӕни. Уый фӕстӕ дзы арӕзт-иу ӕрцӕудзӕнис цыдӕр мероприятитӕ, мадзӕлттӕ, кӕцыты архайдзысты кӕстӕртӕ дӕр, уыдзӕнис дзы, куы сфидар уа нӕ фонд, уӕд уыцы кӕстӕртӕн премитӕ дӕр куыд фидой ӕмӕ ахӕм афтӕ дарддӕр. Мӕн ронг дӕр куы ис сӕрмагонд. Ну уый ӕндӕр, фӕлӕ фондмӕ йӕхи номӕй дӕр-иу Ахуырдзаутӕн ӕви? Ахуырдзау уа, студент уа, чи хуыздӕр-иу балӕггад кӕна. Наукон кусӕг. Чи стыр хъуыды кӕндзӕни, чи йыл ӕмдзӕвгӕтӕ ныффысдзӕн, чи цы кӕндзӕнис, ӕмӕ уыдон ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззайдзысты. Фӕнды мӕ бӕлвырддӕр адзурын Абайты Васойӕн йӕ сфӕлдыстадон куыст дӕр ӕй схонӕн ис, фӕлӕ наукон куыст стыр бынтӕ ныууагъта. Куыд фӕзӕгъынц, хъӕздыг хуынтимӕ бацыдис ирон къӕбиц, сфӕлдыстадон къӕбицмӕ, наукон къӕбицмӕ, афтӕ йӕ схонӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ йӕ дзырдуат куы скодтаид ӕмӕ ӕндӕр уымӕй уӕлдай куы ницы бакодтаид, уӕддӕр баззадаид ирон зонады нӕ, уырыссаг зонад, Уӕрӕсейы зонады нӕ, фӕлӕ дуне, ӕппӕт дунеон зонады. Уымӕн ӕмӕ ахӕм дзырдуӕттӕ алы адӕмтӕм нӕй. Ӕмӕ уый у йӕхӕдӕг стыр бавӕрӕн ирон зонынадмӕ. Кӕд гӕнӕн ис, Лада, уӕд ма мӕ бузныг мӕнӕн бахӕс кодтой, куы цыдтӕн ардӕм, уӕд ӕмӕ ма куыд загътон, афтӕмӕй алы адӕймаг дӕр мӕнӕ цыфӕнды гыццыл бавӕрӕн иу чиныг чи рбахаста, уымӕн уыдонӕн дӕр ӕз ныллӕг нӕ сӕрӕй кувӕм ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм, фӕлӕ уӕддӕр дзы ӕвӕццӕгӕн уыдис уӕлдай ӕххуыс нын чи бацис, мӕ фӕнды уыдоны нӕмттӕ ранымайын. Мӕнмӕ мын бахӕс кодтой, мама, кӕд гӕнӕн ис? Табуафси. Стыр ӕххуыс нын бакодта алайнаг сылгоймӕгты моладзандон, йӕ сӕргълӕууӕг матушка Нона, ӕлхӕнгӕ дӕр тынг бирӕ бакодтой чингуытӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр ныууагътой. Стӕй уыд мӕ уӕлдай Лагкуты Вячеслав, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕ ӕмӕ историйы факультеты декантӕ Хӕбӕлаты Фатимӕ ӕмӕ Плиты Зӕлинӕ, Цӕгӕраты Маратӕн Жамбузныг, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, дирижер Дзанайты Ольга, Дзӕуджыхъӕуы управленийы институты проректор Баликъоты Лариса, Къӕбойты Николайӕн, блогертӕ Плиты Сослан, Батрадз Сидӕмон, Пухаты Алик, Мамиаты Алан, се ппӕты нӕмттӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕгъын, нӕ ранымайдзынӕн, ма фӕхӕрам уӕд, бузныг се ппӕтӕн дӕр. Нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ нын чи информацион хуызы ӕххуыс кодта, чи ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕмӕ сын бузныг се ппӕтӕн дӕр. Ахӕм стыр куыст кӕй бакодтат, стӕй уым уыйбӕрц адӕм се ргом кӕй раздӕхтой, уый цӕуыл дзурӕг у? Абайты Васойӕн йӕ бынтӕ куыд хъӕздыг уыдысты ӕмӕ куыдфӕнды адӕмы, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр йӕ ном ӕнусон ын у, абон, абон онгӕй хорз зонӕм, ӕнусон у, фӕлӕ, фӕлӕ цӕмӕй фидӕнмӕ дӕр нӕ. Ныронг цыртдзӕвӕн уыдис Хуссар Ирыстоны. Ныр та уыдзӕнис Цӕгаты дӕр. Хуссар Ирыстоны цалдӕр цыртдзӕвӕн уыдис. Уыимӕ ма мӕ зӕгъын фӕнды ӕнӕмӕнг ахсджиаг ныхас уый у, ацы аз йӕ райгуырдыл ӕххӕст кӕны 125 азы. Ӕмӕ йӕ райгуырды бонмӕ мӕнӕ цыппурсы мӕйы кӕрӕтты цыртдзӕвӕн кӕм уыдзӕнис, уымӕл ӕрцӕудзӕнис, Алан дӕр ӕй зӕгъдзӕнис, дур ӕвӕрд. Цӕмӕй адӕм дӕр ӕй уыной, мӕн ахӕм уыдзӕнис уыцы цыртдзӕвӕн, ӕмӕ йӕ адӕм ныридӕгӕн цӕуын райдайдзысты. Ома йӕ 125 азы кадӕн дур сӕвӕрдзыстут? О, ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ иннӕ юбилеймӕ цыртдзӕвӕн йӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ уыдзӕнис. Хуыцауы фӕндӕй. Цыртдзӕвӕн, уый дӕр ма мӕ бон зӕгъын у, йӕ сӕраппонд бирӕ чи аразы, уый ӕлыгӕй ныридӕгӕн дӕр цӕттӕ у. Фӕлӕ цӕмӕй ӕлыгӕй уже бронзӕмӕ раивой, уый тыххӕй Уый Сагур йӕ куыстӕн фӕрӕзтӕн нӕ домы, фӕлӕ лӕвар кӕны. Уый бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ тынг зын куыст у уый уыцы куыст бакӕнын. Стӕй дын мадзӕлттӕ бирӕ федтӕ хъӕуы фӕрӕзтӕ. Цӕмӕй уый срӕвдз уа, уый тыххӕй ӕнцон хабар нӕу. Ӕмӕ заводтимӕ договортӕ дӕр скӕнын хъӕуы алцыдӕр. Ӕмбот Хуыцауы фӕндӕй фидӕнмӕ ӕнӕ суӕвӕн нӕй. Алан, дарддӕр дӕр куыд мыггаг кусдзыстут ацы фарстайыл? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Ладӕ, мӕнӕ абон мын уыйбӕрц спайда кӕнын мӕ фӕнды уымӕй ӕмӕ цӕмӕй ма адӕм бамбарой, мах цӕрӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фидӕны тыххӕй, нӕ кӕстӕрты тыххӕй. Нӕ кӕстӕртӕн куы ницы ныууадзӕм, мӕнӕ нӕ Ирыстонӕн нын кад чи скодта, йӕ номыл уыйбӕрц чи ныффыста, мӕ уыдонӕн ну, куы Куы нӕ цырттӕ сын куы нӕ сӕвӕрӕм, уӕд нӕ кӕстӕр сӕ сӕ кӕцӕй зондзысты. Сӕ чингуытӕ фӕлӕ махӕн нӕ хӕс у абон, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ рлӕууӕм канд Абайтӕ нӕ, фӕлӕ ну ӕппӕт Ирыстонмӕ бацархайӕм. Ӕфсымӕртау ӕрлӕууӕм. О, ӕмӕ цӕмӕй тагъддӕр уыцы хъуыддаг срӕвдза. Анжела зонынӕй цыртдзӕвӕн саразынӕй дарддӕр ма сымах кӕнут наукон куыстытӕ. Мӕнӕ ӕрдӕр ӕрбацыдтӕ конференцийы радзур-ма хорзӕхӕй куыд ацыд конференци? Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ацыдис Абайты Васойы номыл зонадон кӕстытӕ конференци, ӕппӕтдунеон конференци. Уыдысты дзы нӕ канд нӕ республикӕйы нӕ, видеосвязь уыдис Туркимӕ, Садриддин, уыдис Сомихимӕ, уыдис алы рӕттӕй нӕм уыдысты дзы чи радзырдта, чи сӕ докладтӕ чи бакасти, ахӕм ирон зонады алы къабӕзтӕй ӕвзагзонынад, литературӕ, фольклор, методикӕ, ахуыргӕнджытӕ, скъолаты ахуыргӕнджытӕ дӕр уыдысты. Ӕмӕ тынг цымыдисаг докладтӕ уыдысты. Афтӕ дӕр ма загътой, чи хъуыста, уыдон фыццаг хатт афтӕ фӕхъуыстам ӕмӕ нӕ бафӕлладыстӕм. Суанг 6 сахатмӕ фӕцыди конференци ӕмӕ тынг цымыдисаг докладтӕ уыдысты. Йӕ ном ын ссардтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕсивӕд дзы тынг бирӕ уыди, фӕсивӕд, ирон факультеты фӕсивӕд. Ӕмӕ дзӕбӕх ацыдис. Ӕрмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзӕнис йӕ номимӕ баст мадзӕлттӕ? Чи зоны, Цӕгат Ирыстон нал, фӕлӕ ӕндӕр рӕтты. Нӕ зонын. Нӕ зоныс. Хорз, стыр бузныг дын. Загътай конференцийы тыххӕй, фӕлӕ ма сымахӕн зӕгъын стыр бузныг. Райсом та Цӕгат Ирыстоны скъолаты 3468 рауагъдоны ныффысдзысты нывӕцӕн. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕнис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттыны бар сын уыдзӕн ӕви нӕ, уый. Нывӕцӕн чи фысдзӕн, уыдонӕй 46 сты цудыд ӕнӕниздзинадимӕ, 626 рауагъдоны та гӕнӕн ис ӕмӕ скъола каст фӕуыдзысты майданыл. Бирӕтӕн райсомы бон тынг ахсджиаг у ахуырады хӕрзхъӕддзинад бӕрӕггӕнӕг республикон центры кусджытӕ бацархайдтой, цӕмӕй фӕлварӕн ацӕуа ӕнӕкъуылымпыйӕ. Рауагъдонтӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстдзинӕдтӕ, царды сӕм цы фӕлварӕнтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны сӕрты уӕнгрогӕй хизӕнт. Ӕз та ныртӕккӕ мӕ хъуыды дарын, рекламӕйӕн йӕ рӕстӕг кӕд ӕрцыд, уымӕ, фӕлӕ уыдзӕнис цыбыр ӕмӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм. Ӕрымысдзыстӕм Ирон театры ирддӕр актертӕй иу Цӕргӕсты Дзамболаты рухс ном. Фӕззӕджы фӕстаг бон Ирыстоны аивадон арвыл ӕрмынӕг йӕ ирддӕр стъалытӕй иу. Йӕ цардӕй ахицӕн нӕ республикӕйы адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболат. Хъысмӕт ын цы 62 азы снывонд кодта, уыдонӕй фӕндзайы бӕрц фӕлӕггад кодта ирон театры сценӕйӕн, стӕй адӕмӕн. Бирӕ чи уарзта, уыдонӕн. Дзамболат ахъазыд кинонывтӕ «Буйный терек», «И оглянулся путник», «Ах, любовь». Фӕлӕ театр йӕ зӕрдӕйыл хуыд кӕй ӕрцыд, уый йын фӕндагамонӕг сси уал ӕмӕ уал азмӕ. Цолайы роль куы ахъазыд, уӕд йӕ курдиаты цӕхӕр ӕххӕстӕй дӕр раргом. Адӕм-иу кӕрӕдзийӕн куы амыдтой, уӕд ма-иу афтӕ дӕр фӕкодтой, мӕнӕ Цолайы чи ахъазыд, уый, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йыл уыцы ном баззад йӕ фӕстаг бонты онг. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕ куыст зӕрдӕйӕ куы уарза, уӕд ын ӕнӕхъӕнӕй дӕр йӕхи снывонд кӕны. Ахӕм уыд Цӕргӕсты Дзамболат. Цы сурӕттӕ арӕзта, уыдоныл адӕймаг ӕууӕндыд, йӕ цӕстӕнгас, йӕ алы фезмӕлд, йӕ миддунейы ахастӕй дӕр куыста йӕ сурӕтыл. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат Щукины номыл театралон училище кӕй бахсыст, уый тыххӕй. Дзамболат йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй сценӕмӕ йӕ фӕндаг ӕнцон нӕ уыд. Кировы хъӕуккаг лӕппу театр бауарзта Ӕрыдоны скъола-интернаты хихъӕппӕрисадон къорды куы архайдта, уӕд. Уый фӕстӕ кусынмӕ бацыд завод Электроцинк-мӕ. Фӕлӕ йӕ тырнындзинад артист суӕвынмӕ нӕ фӕмынӕг. Фондз хатты бафӕлвӕрдта Мӕскуыйы театралон училищемӕ бацӕуынмӕ, нӕ йын ӕнтыст. Чи зоны, ӕндӕр адӕймаг ӕрсастаид, фӕлӕ Дзамболат уыдонӕй нӕ разынд. Йӕ фӕндон йӕ къухы бафтыд, фӕлӕ та уым дӕр фӕлварӕн дӕттын бахъуыд. Цард амӕлттӕ кӕнын, цардӕн амӕлттӕ кӕнгӕйӕ марзта Мӕскуыйы уынгтӕ, зымӕджы саста къахвӕндӕгты ихтӕ, кодта ӕндӕр сау куыстытӕ. Уӕддӕр йӕ ахуыр азтӕ тынг уарзта. Архайдта Вахтанговы театры спектакльты фӕрсаг рольты ахӕм зындгонд артисттӕ куыд Михаил Ульянов, Юрий Яковлев ӕмӕ Николай Гриценкоимӕ. Училищӕйы та йӕ хорз хӕларыл нымад уыд Константин Райкин. 1970 дыккӕгӕм азы Дзамболат сыздӕхт Ирыстонмӕ, кусын райдыдта Ирон театры ӕмӕ йын дыууӕ азы фӕстӕ радтой роль. Афтӕмӕй ӕртыназдзыд лӕппуйӕ сарӕзта зӕронд лӕг Мелитойы сурӕт Саламты Къолайы комедийы. Лӕппу сарӕхст ӕмӕ йыл театрдзаутӕ баууӕндыдысты. Ӕдӕппӕтӕй Цӕргӕсты Дзамболаты рольтӕ уыдысты стайӕ фылдӕр. Хъыгагӕн, сӕ нымӕц банцад. Ӕмӕ нӕм абон студимӕ ӕрбацыдысты Дзамболаты мкусджытӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ Айларты Асӕхмӕт ӕмӕ Габуты Жанна. Бузныг, кӕй ныл сӕмбӕлдыстут, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зын у уарзон адӕймагӕн, уарзон ӕмкусӕгӕн хӕрзбон зӕгъын, фӕлӕ абон уыцы бон ӕрцыдис сымахӕн дӕр. Сымахӕн, ома, уымӕн зӕгъын хӕрзбон. Раст у, фӕлтау бӕргӕ хорз хабар тыххӕй куы сӕмбӕлдаиккам. Фӕлӕ арвы гӕрахау ӕрцыдис уыцы хабар. Зӕгъӕн ис ӕмӕ Ирыстоны ирдгӕдӕр цырӕгътӕй иу ӕнустӕм ахуыссыдис. Дзамболат кӕд йӕхи хуымӕтӕг дардта, уӕддӕр хуымӕтӕг адӕймаг нӕ уыди. Уыдис тынг курдиатджын адӕймаг. Мӕнӕ абон йе вӕрӕн бон куы дзырдтой Дзамболаты тыххӕй, уӕд мӕ зӕрды ӕрбалӕууыдысты блокы ӕмдзӕвгӕтӕй «Лицом к лицу, лица не увидать, большое видится на расстоянии». Мӕ мах дӕр ирон адӕм афтӕ стӕм. Хӕстӕгмӕ нӕ уынӕм, цалынмӕ адӕймаг адард вӕййы, уӕдмӕ чи у ӕмӕ цы у, уый нӕ бӕрӕг кӕнӕм. Афтӕ нӕм фенхъӕлы, мӕнӕн устӕм цӕрдзӕнис, мӕнӕн йе хсӕн уыдзӕнис. Стӕй адард вӕййы ӕмӕ фӕзӕгъӕм, эх, мӕнӕ цы адӕймаг гӕн загътам. Ӕрдӕбон Солайы ролы кой не скодтам, ӕмӕ хъуыды кӕнын, уый, ӕвӕццӕгӕн, уыдаид ӕвдайӕм азты кӕрон, ӕстайӕм азты райдиан. Ӕз гыццыл чызг хъӕумӕ ӕрластой цы спектакльмӕ, адӕм дзурынц Сола, Сола, Сола. Ме куы бамбӕрстон, кӕй кой кӕныс, уӕд ӕм бацыдтӕн, мӕн йӕ цонгыл мын афтӕ андзӕвыдтӕн, мӕм афтӕ кастис, цыма мын цыдӕр хорздзинадыл андзӕвыдтӕн, ома йӕ энерги дӕр бӕрӕг уыдис. Мӕ мӕхицӕй иу амондджын уыдтӕн, кӕй мын бантыстис, зӕгъгӕ, ома куыд ахӕм адӕймаг, зӕй хъусын нӕ бинонтӕ, зӕй хъусын уынджы, ӕмӕ ӕрцыдис нӕ хъӕумӕ, ӕмӕ афтӕ хуымӕтӕгӕй йӕхи дары. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у, Ермӕнӕ уыцы мысинаг радзырдтай. Ӕз дӕр Йосы рӕстӕг тынг хорз хъуыды кӕнын. Гыццыл чызг ма куы уыдтӕн, уӕд махмӕ Бирӕгъзӕнгмӕ ирон театр куы рцыди, уӕд-иу мӕ удмӕ цыдис автобусы ӕрбацыд, цӕмӕй баййафон. Ӕмӕ дзы ахӕм нарӕг бахизӕн уыдис нӕ клубмӕ. Ӕмӕ тӕхудымӕ зӕгъӕн, хьом куы февзӕрин ӕмӕ уыцы артисттӕ мӕ рӕзты куы цӕуиккой мӕ сӕ куы уынин, куыд цӕуынц мӕ рӕзты, стӕй сурӕтты куы рацӕуой, уӕд та цы хуызӕн аивдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдоны хсӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис Цӕргӕсты Дзамболат. Йӕ Уыцы Солайы рол абон дӕр ма мӕ цӕстытыл уайы. Тынг зын у Дзамболаты тыххӕй ивгъуыд афоны дзурын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, адзалы мадзал нӕй, ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ ныхыл фыст и, цал азы фӕцӕрдзӕн, уый. Мӕ бон у зӕгъын, Цӕргӕсты Дзамболатӕй ис нӕм вӕййы курдиатджын адӕм, фӕлӕ удыхъӕдӕй та вӕййынц зын адӕм царды мидӕг. Дзамболат та кусын куыд ӕнцон уыди йемӕ, цӕрын та дыууӕ ахӕм ӕнцондӕр уыдис. Дзамболат-иу кӕм фӕзынди, уым уыдис хъазӕн ныхас, уым уыдис мидбылхудт, алчидӕр имӕ ӕнхъӕлмӕ касти, уӕдӕ та нын цы худӕг цау радзурдзӕн, зӕгъгӕ. Абон йӕ фӕстаг бон цы адӕм ӕрбацыдысты, уыдон ӕй зыдтой йӕ сурӕтты руаджы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы адӕммӕ хъӕргӕнӕг дӕр нӕ уыди, фӕлӕ алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта ӕрбацӕуӕн ӕмӕ йын йӕ фӕстаг спектаклӕн къухӕмдзӕгъд саразӕм, зӕгъгӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй Цӕргӕсты Дзамболатӕн йӕ ном рох макуы уа, ӕмӕ уый та нӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ ӕгӕр бирӕ лӕггад бакодта ирон культурӕйӕн, театралон аивадӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, цалынмӕ цӕра ирон театр, ирон адӕймаг, уӕдмӕ Цӕргӕсты Дзамболаты ном цӕрдзӕнис. Дзамболатӕн кадджын ном адӕмон артист куы нӕ радтаиккой, уӕддӕр адӕмы хсӕн баззаид, баззадаид ӕцӕг адӕмон артисттӕй. Уымӕн ӕмӕ адӕм Дзамболаты куыд уарзтой, афтӕ, афтӕ ӕз иунӕг стыр актеры дӕр нӕ зонын. Адӕмы уарзон адӕймаг. Дӕ ныхӕстӕм Рухс адӕймаг, мӕнӕ рухс адӕймаг кӕй фӕзӕгъынц, ахӕм. Хӕларзӕрдӕ адӕймаг, цӕстуарзон. О, цӕстуарзон та. Мӕ мах професси уый та тынг зын у. О, ам конкуренци вӕййы. Ма иу кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу хабар ӕрымысдзынӕн. Ахуыры фӕстӕ куы рбацыдтӕн театрмӕ, уӕд мын уыйбӕрц рольтӕ нӕ уыдис, ӕмӕ Беккуызаты Уарзеты ӕвӕрдта спектакль ӕнӕус лӕгтӕ. Ӕмӕ дзы уыди арӕхсӕгӕй ахӕм роль, Дзамболатӕн ӕй радтой, ӕмӕ Уарзетӕн афтӕ зӕгъы, мӕнӕ та мӕнӕ ацы лӕппуйы дублер скӕн. Ӕмӕ йӕ радыгай хъазыдыстӕм. Стӕй йӕ телеуынынад хъуамӕ систаид. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕз бирӕ рӕтты ист ӕрцыдтӕн, ӕмӕ мӕхи рынчыны фсон скӕндзынӕн, ӕмӕ уӕд рацу. Ну, Цӕмӕй дӕ ном айхъуса. О, цагъартӕ калдта, фӕлӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уый у цӕстуарзондзинад. Ӕмӕ уый, уый стӕм, стӕм миниуӕг у. Дзамболатмӕ та уыдис уыцы миниуӕг. Стӕй ма Асӕх, иуӕй-иутӕ ӕртӕккӕ сӕхӕдӕг хонынц сӕхи стъалытӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕг стъалытӕ чи сты, Цӕргӕсты Дзамболаты номӕй зӕгъын, уыдон уыдонмӕ афтӕ кӕсы, уадиссагӕй ницы сарӕзтон, зӕгъгӕ. Хуымӕтӕг вӕййынц. О, уый, уый мӕ бон у зӕгъын, уымӕн ӕмӕ йыл мӕхӕдӕг ӕмбӕлдтӕн ахӕм адӕмыл, уый дзӕнӕты бадинаг Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Цӕргӕсты Дзамболат. Уыдис нӕм ахӕм спектакль Гӕздӕнты Булат ӕмӕ йе мбӕлттӕ, зӕгъгӕ. Мӕхион куы архайдтам, уӕд иу бинонты хуызӕн уыдыстӕм. Нӕ репетицитӕм-иу куы рбацыдыстӕм, уӕд алы фыццаг нӕ кӕрӕдзиуыл фӕцин кодтам, кӕмӕ цы дзуринаг и, уыдон фӕхудтыстӕм, фӕхъазыдыстӕм, хъазӕн ныхӕстӕ фӕкодтам, стӕй уӕд кусынмӕ не ргом раздӕхтам. Ӕмӕ-иу Гӕздӕнты Булат дӕр афтӕ загъта, мӕ фыдгул адӕймаг исты зона кӕнын ӕмӕ йӕ сӕрмӕ иннӕтимӕ дзурын ма хӕсса, йе та искӕмӕй йӕхи уӕлдӕр кӕна. Хъуамӕ дӕ адӕм дзурой, хъуамӕ дӕ уыдон цӕсты уай бӕрзонд, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр-иу хъуамӕ ма куы хойай, ӕз ахӕм диссаг дӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Дзамболат та уыди ахӕм адӕймаг. Раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй актерӕн йӕ иуӕй-иу фӕлгонцтӕ свӕййынц хъысмӕтхӕссӕг. Уыцы сурӕттӕ баззайынц йемӕ, афтӕ 1985 фыццӕгӕм азы дзы Дзамболатыл дӕр сбадт йӕ дыккаг ном Цола. Кӕддӕр йӕ иу интервьюйы афтӕ загъта: «Ӕз уарзын ахӕм спектакльтӕ ӕмӕ адӕм кӕдӕм цӕуынц, Дзамболат. Зӕрдӕйӕ уарзта театрдзауты, мын куыд загъта ӕрдӕбон, театрдзаутӕ та Дзамболаты. Абон нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ бафарста адӕмы Цӕргӕсты Дзамболатӕй. Байхъусут-ма, куыд ӕй мысынц, уымӕ. Цӕргӕсы фырт амарди, уый мын тынг хъыг уыди. Гыццылӕй нырмӕ иу йӕ театртӕ, йӕ фӕлгонцтӕ телевизоры куы вдыстой, уӕд-иу нӕ раласӕн дӕр нӕ уыди, уынгӕй-иу рацыдыстӕм. Бынтон диссаг та ма йӕ зарӕг уыди, урс цола куы хъазыди, уӕд абон дӕр мӕнӕ та дӕр мӕ хъустыл ауади. Нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр зын у. Ахӕм адӕм нӕ кӕй хъӕуы, уый. Можно я промолчу? Нӕ йӕ зоныс чи уый? Честно говоря, нӕ. Цолайы нӕ зоныс? Уый зонын. Фӕлӕ Цолайы зоныс? Цӕргӕсты Дзамболат чи уыдӕ нӕ зоныс? Уый уӕдӕ Цӕргӕсты Дзамболат. Мӕ земляк уыди. Иу Туалӕгтӕ уыдысты, о, туалӕгтӕ сты дыууӕ Рухсаг дзӕнӕты бадӕт. Цӕмӕй цыд дӕ зӕрдӕмӕ ма мын зӕгъ. Хорз артист уыди, хорз актер уыди. Стыр курдиат. Йӕ хъӕлӕс куы нӕ фесӕфтаид, фӕстагмӕ уыд тынг дзӕбӕх уыди. Уӕд ма бирӕ-бирӕ бантыстаид, нӕ? Тынг хорз лӕг уыди, бирӕ хатты уыдыстӕм иумӕ, бадтыстӕм циндзинӕдты, зиӕнтты. Фылдӕр ын цы роль уарзтай? Цолайы. Цолайы. Цолайы бахъуыды кӕныс? О, ёмӕй. Уыдтӕн йемӕ зонгӕ ӕз. Кӕцӕй цымӕ? Мӕ зонгӕтӕм уыдтӕн, а он дружил с этой семьей. Ӕмӕ фыццаг нӕ базыдтон, ӕрбацыди, ужас как трогательно сейчас вот вспоминать. Ӕмӕ фӕзди дӕ зӕрдӕмӕ? Ну, до этого дӕр ӕй зыдтон театртӕй. Я тынг бирӕ хатт кастӕн Соламӕ именно. Осетины. Ӕрбацыди, стӕй итувӕрдтон. Ӕрбацыди мӕм, мӕн афтӕ ракӕс-бакӕс кӕны мӕ йӕ хъазӕн ныхӕстӕ. Мисурӕт, уӕ Мисурӕт. Мӕ цавӕр Мисурӕты кой кӕны, хай? Нӕ йӕ базыдтай? Нӕ йӕ базыдтон. Ну, нӕ базыдтон, уый тыххӕй мӕ я не ожидала. Кӕйдӕр нӕ уыдтӕн? Нӕ уыдтӕн. Иннӕ адӕм мыл худынц. Уыдон ӕй ӕмбарынц, что ӕз нӕ базыдтон. Мӕ та мын ногӕй Мисурӕт, уӕ Мисурӕт, афтӕ мӕм ракӕс-бакӕс кодта. Зӕнӕй цы кӕна ацы лӕг, зӕгъгӕ. Дам ӕй нӕ базыдтай, нӕ амӕл. Цола, зӕгъгӕ, Цола, дам, у Цола. Уый фӕстӕ кӕрӕдзи мидӕг ахастдзинӕдтӕ куыд Афтӕ-иу дзӕбӕх, уыдонмӕ-иу куы фембӕлдыстӕм иумӕ, уӕд дзӕбӕх. Адӕмӕн бирӕ фӕлӕггад кодта, хорз фӕкуыста. Ер рухсаг уыд. Айразмӕ ма мӕнӕ ӕвдыстой кӕмдӕр уомӕ. Мӕ зӕрдӕйыл фӕрысти. О заманы, ер куыд хъусын, афтӕмӕй тынг цыдысты театрмӕ, тынг арӕх, кӕд алы бон нӕ, уӕд бон цухӕй. Фӕлӕ о. Йе ролтӕ йын кӕцы уарзыс фылдӕр? Цолайы дӕр? Цола, Цолайы, Цола. Сагедӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Дзамболат ӕрмӕстдӕр Цолайы роль куы ахъазадаид, уӕддӕр афтӕ уарзонӕй баззадаид адӕмы зӕрдӕты. Дзамболаты ма йе стылдӕр бӕллиц уыди трагеди ахъазын. Ёмӕ йӕ былы цъӕрттӕ хордта. Фӕлӕ нӕ режиссертӕ, ӕвӕццӕгӕн, Иу хуызы куыд сахуыр вӕййынц. Тарстысты, о. Сӕ ныфс нӕ хастой Дзамболатӕн трагикон роль раттын. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зыдтой, цыфӕнды трагеди дӕр Дзамболат куы рахиза сценӕмӕ, уӕд театрмӕ кӕсджытӕ сӕ мидбылты бахуддзысты, мӕ сӕ ферох уыдзӕн, уым цы трагикон хабӕрттӕ уыд, уыдон. Мӕ фыццагӕн уый тыххӕй сӕ ныфс нӕ хастой. Ӕндӕр Дзамболат трагедиты тынг ахъазыдаид. Иу штамп у актерӕн. Дзаг ын уыди, дзаг йӕ зӕрдӕ. Ирза штамп у, фӕлӕ ды трагеди дӕр хъазыс, комеди дӕр хъазыс. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ режиссерты аххос уыдис, уымӕн ӕмӕ уыцы иу хуызы йыл сахуыр сты ӕмӕ йын уыцы иу комедион рольтӕ лӕвӕрдтой. Ӕмӕ уый уый афтӕ гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы фарс зонынц, комеди тынг хорз хъазы, Уый зонынц, ӕмӕ иууылдӕр актер, режиссертӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр комеди бакӕнынц сӕ спектаклы. Уый та мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Уӕд адӕймагӕн йӕ йе цавӕр ахорӕнтӕ ма хъуамӕ ӕрхъуыды кӕна комедийы дӕр ӕмӕ ӕндӕр цыдӕр сурӕт сараза. Бафӕлварын ӕй хъуыди. ӕппӕты райдианы дӕр йе сфӕлдыстадон фӕндагыл куы рлӕуди, уӕд канд комедион рольтӕ нӕ, фӕлӕ йын хъуамӕ алыхуызон рольтӕ дӕр лӕвӕрдтаиккой. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр, йӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбӕрста, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу афтӕ дзырдта, фӕндид мӕ трагеди ахъазын, зӕгъгӕ. Дзырдта-иу, эх, дам-иу дзӕбӕх иу трагедион роль ахъаз. Ӕмӕ куыд цыргъзонд уыдис, уый та йемӕ нӕ зон, кӕй мыггаг уыдис, мӕ кӕйдӕр кой кӕнынц, дӕртӕ дзуры, дзуры. Мӕ Дзамболат, дам, фӕхъуыста, ӕз дӕр ӕй кӕмӕйдӕр хъуыстон. Мӕ йын фыста, уӕ мыггагыл, дам, ма мӕ ныффыс. Мӕ та дзуры уый та, уӕ мыггагыл ма мӕ ныффыс. Там цымӕ уымӕн, дам, иу хорз адӕймаг у мыггаджы уа, уымӕ йӕхицӕй. Уый йӕ Ахӕм хъӕлдзӕг ныхӕстӕ Тынг, тынг, уыдон радзургӕ. Стӕй коллективы йӕ чи нӕ уарзта, ахӕм нӕ уыдис. Иунӕг адӕймагмӕ дӕр зул цӕстӕй нӕ ракасти, мӕнӕ вахтерӕй райдайӕмӕ, уӕлӕ сӕйраг режиссермӕ. Ӕмӕ мӕнӕ куы рынчын ис ӕмӕ йӕ бон куы нал уыдис кусын, уӕд цалдӕр спектаклы хъазыдис. Ӕмӕ йер худсовет вӕййы ӕмӕ уым загътой, йӕ бӕсты йын ӕндӕр актерты бакӕнӕм ӕмӕ дарддӕр спектаклтӕ цӕуа. Ӕмӕ нӕ аивадон разамонӕг чи уыд, Гиби Уалыты, уый загъта, ӕз афтӕ нӕ бакӕндзынӕн. Уый Дзамболат куы фена, уӕд ын йӕ зӕрдӕ цӕмӕ риссын кӕнӕм. Ӕмӕ спектаклтӕ систа. цӕмӕй Дзамболат ма фена ӕмӕ йӕ зӕрдӕ ма фӕрисса, уый тыххӕй. Уый дӕр ӕрхъуыды у. Уый хорз хъуыды у. Ӕз ма уый дӕр зонын ӕмӕ куы рынчын ис, уӕд Зарӕ йӕм дзырдта, куыдтӕ фӕрстытӕ кӕны, ӕмӕ дам ницы мын у, исты роль дам мӕ фӕндид ахъазын, зӕгъгӕ, уый та нӕ бон уыди, нал ахъазыдаид, фӕлӕ уӕддӕр сценӕйы царди. Ӕртӕккӕ нал ӕрхъуыды кӕндзӕн. Театры майор бацыди ӕмӕ-иу дуармӕ фӕбадти, репетици цалынмӕ цыди, уӕдмӕ. Мӕ мах иу нывӕй иннӕ нывмӕ уӕд иу нӕ фӕллад уагътам ӕмӕ уӕд радзырдтам ӕмӕ уӕд та-иу бахъӕлдзӕг ис. Театр уыди йӕ цард. Афтӕ уарзта театр. Мӕм тырнгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй уыйас кодта, фондз азы фӕцыдис, ӕмӕ цалынмӕ бахаудта, уӕдмӕ йын ныууагъта, ӕндӕр адӕймаг йӕ къух дӕр уагътаид. Ӕрдӕбон дӕр мӕ загътай, куы ахуыр кодта, нӕ, йӕ фӕдыл куы райгуырди Дзамболат, уӕд йӕ фӕдыл ӕртиссӕдз азӕй фылдӕр цыдис. Ӕхсай цалдӕр азы. Ӕмӕ иу фондз сахаты рабадти ӕмӕ уынгтӕ ныммарзта. Ӕмӕ йӕхи фаг, канд йӕхи фаг нӕ куыста, фӕлӕ ма-иу йӕ ныййарджытӕн дӕр рарвыста ӕхца. Стӕй цы студенттӕ уыд, кӕй ахуыр кодта, уыдон дӕр иу афтӕ дзырдтой. Дзамболаты руаджы, дам, ӕххормагӕй никуы баззадыстӕм. Иу ахӕм цау ма бакастӕн, цыдӕр зонгӕ йын уыдис сау Волгӕйӕ. Мадам-иу уыцы мӕм-иу ӕрбацыд йе мбал, нӕ зон, интервьютӕй кӕмдӕр социалон хызӕгты бакастӕн. Мадам фӕстӕ студенттӕ кӕрӕдзи фарстой, кто его папа? Ома чидӕр иуӕй сау Волгӕ ӕрбаласта, зӕгъгӕ. Ахӕм хъазӕн ныхӕстӕ. Иу хатт ма йӕ хъазӕн ныхӕстӕй ӕз нырма ӕрыгон актрисӕ уыдтӕн, ӕмӕ йын йӕ хъазӕн ныхӕстӕ бӕлвырд нӕма зыдтон, афтӕ мӕ бацыдтӕн. Мӕ театры дуармӕ бадынц иууылдӕр нӕлгоймӕгтӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ сын салам радтон. Дын Дзамболат чи уыд, афтӕ Дысон дам хъӕццул куыд раппӕрстай? Ӕз фӕкуыддӕр дӕн, фӕкуыддӕр дӕн. Кӕцы йӕ зӕгъын раппӕрстон? Йӕ фарсмӕ чи бадтысты, уыдон та йын нӕ зыдтой, куыд хъазӕн ныхӕстӕ. Мӕ ныссырхытӕ дӕн, зӕгъын, кӕмӕй раппӕрстон, зӕгъгӕ, ма дон худӕгӕй амардысты. Ахӕм цыдӕр худӕг ныхӕстӕй сппӕрста. Иу хатт та мӕ мад мӕ рынчынфӕрсӕг ӕрбацыди. Мӕ йӕ дзӕкъул ӕрбахаста, мӕ дзы халсартӕ, адджинӕгтӕ. Ӕмӕ мӕ мад Дзамболат, ер цӕмӕ, цӕмӕ дӕхи стыхсын кодтай, цӕмӕ хардз кодтай уыдӕттӕ. Мӕ дын афтӕ, ма тыхс, дыууиссӕдзӕм бонӕй сӕ рахаста, зӕгъгӕ. Мӕ та хол дӕр, кӕд сӕ нӕ рахаста, уӕддӕр йӕ хъазӕн ныхӕстӕ. Уыдон бирӕ, афтӕ сӕ ардыгӕй райсоммӕ дӕр ис дзурӕн. Ӕнӕуи та иу спектаклы архайдта ды дӕр, ды дӕр. Куыннӕ? Иумӕ. Мӕнӕ кӕцы спектакль загътон Булатымӕ йе мбӕлттӕ, уым, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны кӕсгуымӕй нал ракастыстӕм, ахӕм нал баззади, уый нӕхӕдӕг скодтам. Стӕй театры мӕнӕ Габоли хом архайдтам, виппайды мӕ бон ӕрхъуыдгонд дӕр нӕу. Ну, ӕнцон уыдис йемӕ Йемӕ цы дзурыс? Тынг, тынг. А, Софяйы зарӕджы бирӕ рольты спектакльты архайдтам. Ӕртӕ Солайы роль Ревизор. Ӕртӕккӕ цавтӕ Уӕддӕр Солайы роль куыддӕр баззадис. Мын ӕрдӕбон хъуыстам адӕммӕ дӕр, уыдон дӕр уыцы ролӕй бахъуыды кодтой. Уый иунӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, цал азы? 40 азы уыцы Солайы ролы нӕ уыдис йӕхӕдӕг. Цыппарӕй йӕ аивтой чызджытӕ Дзыкъулатӕ. Сола дӕр дзы уыдис, стӕй та ма Солайы чындзӕхсӕв дӕр йӕ дыккаг хай Солайы чындзӕхсӕв. дӕр йӕхӕдӕг йӕхӕдӕг хъазыди. Мӕ-ма-иу афтӕ дӕр загъта, Гермаз цӕй Сола дӕн, ӕз зӕронд дӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн адӕм кӕуыл сахуыр вӕййынц, иннӕ актерӕй цыфӕнды диссагдӕр куы хъаза, уӕддӕр сӕ уый уынын фӕнддзӕнис. Ӕмӕ-иу йӕхӕдӕг йӕ кар ӕфсӕрмы кодта, фӕлӕ, фӕлӕ йӕ уӕддӕр нӕ уӕгъд кодтой. Уымӕн мӕ уарзон спектакль. Мӕ цас цыди 45 азы мӕхи зӕронд хуыдта. Ӕфсӕрмы кодта, ома мӕнӕ... Цӕй усгур мадӕн, зӕгъгӕ. Иу хабар ма ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Табаш. Фыццаг хатт ирон театры мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд нӕм хъуамӕ Тарскӕйы спектакль равдыстаиккам Усгур Гаси. Мӕ мӕн дӕр дзыллон сценӕтӕм семӕ акодтой. Ӕмӕ цухъат скодтон, мӕ мӕм Дзамболат кӕсай та дам сиу. Мӕн бацамыдта афтӕ-афтӕ. Зӕронд лӕджы хъазыдис. Ӕмӕ иу заманы лӕууӕм Тыбылаты Чермен, ӕз, ай зӕронд лӕг ӕмӕ лӕдзӕгимӕ ӕмӕ рацыд. Нозтджыны, цыма нозтджын афтӕ рацыдис, ӕмӕ мыл хафт-хафтӕй ралӕууыди. Ӕз фӕкуыддӕр дӕн. Уый хъуамӕ ма уа, нӕ? Мӕн уый фӕстӕ афтӕ зӕгъы, смӕсты мӕм дӕ. Може, но фӕлӕ цавыс лӕдзӕгӕй. Прописка дӕ кодтон, прописка. Цӕмӕй дӕм адӕм се ргом аздахой тыххӕй дӕ. Ахӕм йеддӕр ма ӕрхъуыды кӕндзынӕн сау мӕ фындз даргъгомау нӕу. Мӕ кӕддӕр Джамбулты раз афтӕ сдзырдтон, зӕгъын, ацы фындз ӕвӕццӕгӕн алыг кӕндзынӕн, зӕгъын, ӕндӕр мын йе рцӕй рольтӕ дӕтдзысты, зӕгъгӕ. Мӕ ма уӕд театры цӕмӕ хъӕуы, ацу театрӕй. Йӕ дзырд дӕр нӕ. Бирӕ, бирӕ мысинӕгтӕ, нырма сӕ бирӕ мысдзыстӕм. Джамбутты загъдау, зӕгъгӕ, Джамбутты загъдау. Сызгъӕрин талатӕ суадзӕд сызгъӕрин адӕймагути. Сызгъӕрин. Абон, ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг фӕндараст зӕгъынмӕ канд театры кусджытӕ не рбацыдысты, фӕлӕ театрдзаутӕ. Хуымӕтӕг адӕм, нӕ театрдзаутӕ иууылдӕр, чи уарзта, уыдон иууылдӕр бацыдысты ӕмӕ йын иумӕ загътам фӕндараст. Ӕрдӕбоны сӕрмӕстӕн ста нӕ зонын, кӕцы спектакль, йӕ ном ын нал ӕрхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ Медойты Светланӕимӕ иумӕ рацыдысты. Уый уыдис ӕрӕджы иу аз, 2 азы размӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн йӕ куы сӕвӕрдтой. Софья зарӕджы уымӕ куыстой. Ӕз ма сын уӕлдай сценӕ дӕр ныффыстон. Ламбады дӕр ма дзы кафыдысты. Мӕхӕмӕты ма О, мӕ сын уӕд театрдзаутӕ ӕнӕхъӕн зал сыстадис. Уый, ну, уый пӕсӕй фӕндон нӕ, фӕлӕ кӕцы спектакль уыди? Нӕ ӕрхъуыды кӕндзӕн ӕз дӕр, фӕлӕ уыцы цау мӕ зӕрдыл бадардтон, куыд хъӕрмуд, куыд хъӕрмудӕй сыл сӕмбӕлдысты театрдзаутӕ, куы сӕ федтой мӕ рацыдысты, уый, уӕд сыста, къухӕмдзӕгъд сыстадис ӕнӕхъӕн залы. Кӕд Солайы? Ӕмӕ-иу мӕнӕ Сола ногӕй куы сӕвӕрдтой, Ӕмӕ дзы уӕд Светлана дӕр хъазыди семӕ. Солайы цыппар артисткӕйы, афтӕ сӕ зӕгъӕм, аивтой. Емедойты Светлана уыдис бирӕ рӕстӕг. Персаты Тома мама чи? Зындӕр никӕй. Хъуыды кӕнын. Зындӕр никӕй хъуыды кӕнын. Йӕ иу ног спектакль исты премьера нӕм куы уыди. уӕд-иу театрдзаутӕ фарстой, ӕмӕ дзы Цола хъаздзӕни, Цола? Цола. Уый дӕр бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг у, уымӕн ӕмӕ уарзон уыди адӕмӕн уарзон. Гӕнӕн нӕй ӕмӕ кинонывтӕм ӕй ма хуыдтаиккой, фӕлӕ бирӕ не сты, цы кинотӕ ахъазыдис, уый, уымӕн ӕмӕ театрӕй не вдӕлдис ӕви цӕмӕ афтӕ у? Стӕй кинойы куыд хицӕн кӕны кинойы ахъазын ӕмӕ театры? Кинойы жанр дӕр нӕ хъаз ӕмӕ уымӕй ӕнӕкурдиат адӕймаг у. Кинойы хъӕуы... Дубль дзы искӕнӕн, нӕ? Кинойы хъӕуы цӕсгом, цӕсгом. Курдиаттӕм куы нӕ уӕддӕр кинойы ахъаздзынӕ. Цы фӕхонынц? Цӕсгӕмттӕ. Фактура, харизма. Фактура, типаж. Даргъфындз чызджытӕ дзы нӕ хъуыди. Ӕмӕ йын кавказаг цӕсгом нӕ уыдис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕн нӕ ис. Ӕмӕ йӕхи фӕндыдис, ӕнӕуи фӕндыдаид. Фӕндгӕ та кӕй нӕ фӕкӕны, фӕлӕ куы нӕ вӕрой. Алы актер дӕр фӕнды кинойы хъазын. Фӕндгӕ кӕны, фӕлӕ уыцы рӕстӕг уыцы кино не вӕрдтой мӕ дзы Дзамболат кӕм хъуыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ уӕддӕр Ермана, зӕгъӕм, Ах, любовь-нӕ Махармӕ бацыдис тракторы бынмӕ, куы ныхас кодтой, что Исахъимӕ дӕр кӕмдӕр асинтыл бадтысты, ныхас кодтой. Уыдон баззадысты кино уарзджыты зӕрдӕты уыцы нывтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕйдӕр ӕлвасы йӕхимӕ. Науӕд оглянулся путник, мӕнӕ куы фӕцӕйкъуырдтой кӕрӕдзийы, уӕд уым Камазисты роль хъазыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз куыд киноактер нӕ мӕхицӕн никуы йӕ уыдтон. Уый у Цӕргӕсты Дзамболат у театралон актер, мӕм афтӕ кӕсы. Фӕлӕ театр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый бирӕ зындӕр зындӕр у ирон, ирон нӕ, фӕлӕ уӕвгӕ сценӕйыл хъазын. Кино, кино та, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕн тынг ахӕм бынтон уӕлиау ӕвӕрд мӕм нӕу. Мӕн ӕндӕр спецификӕйы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахӕм фарст ис мын ӕрдӕбон Жанна фарста адӕмы дӕр ӕмӕ фылдӕр адӕм хъуыды кӕн Солайӕ. Йӕхӕдӕг та уымӕ куыд кастис, адӕмӕй йӕ номӕй кӕй нӕ зонынц, фӕлӕ Солайӕ фылдӕр. Мӕ уый мӕнӕ бирӕгъты Къоста чи, уый та Гаси уыди. Ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕн Сӕхи зӕрдӕмӕ цыдис уый? Цыди, цыди, куыннӕ цыди. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ уым Йӕхицӕй дӕр ын ферох и Дзамболат хуыйны уый. Соламӕ, Солайӕн базурмӕ дӕм-иу ракастаид, нӕ? Ӕмӕ Сола куы ахъазыд, уый фӕстӕ йӕ Дзамболатӕй ничиуал хуыдта. Дзамболатӕй ничиуал хуыдта. Иуылдӕр Сола, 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 Сола. Афтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ бахъардта. Ӕмӕ Сола царды уыдис цыргъзонд лӕппу, ӕмӕ дзы Дзамболат сарӕзта националон герой. Афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн и, да. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ алы актерӕн дӕр, алы актеры тыххӕй дӕр ис зӕгъӕн. Тӕбӕхсӕуты Бало, мӕнмӕ гӕсгӕ Отеллойы уӕлдай ма бирӕ сурӕттӕ скодта. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕты баззади Отелло. Бибо, Ер Бибо театры Чермен. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Бибо кинойы тынг тынг фидыдта ӕмӕ куы зӕгъиккам Бибо кино актер у, кинойы актер у ӕви театры актер у, уӕд уӕд зӕгъин рӕстӕмбис. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ хъуыддагыл дӕр фидыдта, дыууӕ хъуыддаджы дӕр фидыдтой. Артисттӕ сценӕмӕ куы рацӕуой, нӕ, уӕд хъуамӕ кӕрӕдзийӕн ма афтӕ кӕсы ӕххуыс уой. Ды нӕ зон, иу сценӕйы уыдыстут. Сон уыдис, ома кӕрӕдзийӕн, ома Сола, дзырдта Сола. Дзамболат уын-иу баххуыс кодта, ныхӕстӕ дӕ, зӕгъӕм, ферох сты, кӕнӕ цыдӕр раст не скодтай ӕмӕ куыддӕр раивта, ахӕм цаутӕ уыдис? Ома импровизацийы хуызы, ӕнӕмӕнг. Уыцы импровизацимӕ уый хуызӕн дӕсны ничи уыди. Удыгас адӕм стӕм, кӕм ныхас дӕр ферох уыдзӕн, кӕмӕй ӕндӕр хуызӕн зӕгъдзынӕ, кӕмӕй фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕ. Ӕмӕ сӕрмагонд хъуыды нӕма загътай, афтӕмӕй ӕндӕр кӕдӕмдӕр ахӕцыдтӕ ӕмӕ дӕм дӕ партнер дӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы хъуса, уӕд дӕ уый йӕхӕдӕг раздахдзӕни. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы Дзамболатимӕ тӕрсӕн нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ дӕ иу бамбӕрстаид ӕмӕ иу ӕй раздӕхтаид, кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм. Партнерӕй сценӕйы партнерӕй бирӕ аразгӕ у. Мах ӕрмӕстдӕр хъӕццул дӕхирдӕм куы ивазай, уӕд хъуыддагӕй ницы рауайдзӕн. Хъӕццул рахаудзӕн. Хъӕццул рахаудзӕн. Мӕнӕ ахӕмтӕ дӕр ис. Так, ӕмӕ мӕ хъуыды алыгъдис. Искуы уыдис мӕстджын? Уӕдӕ нӕ уыдаид, уӕдӕ нӕ уыдаид мӕстджын, фӕлӕ йӕ никуы равдыста. Ӕз Дзамболаты мӕстджынӕй никуы федтон. Чи зоны-иу йӕ зӕрдӕ рысти, фӕлӕ сӕ уӕлӕмӕ никуы, никуы сӕ суагъта. Йӕ риу мӕнӕ ахӕм буц цӕрдтӕ никкодта. Йӕ цард зӕгъӕн ис ӕмӕ нӕ рауад. Ма-иу кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕсты дӕр уыди. Ӕмӕ-иу худгӕ куы кодта, уӕд-иу бӕрӕг уыдис, цыдӕр маст дзы бацыдис. Йӕ маст худӕгӕй урӕдта, ӕвӕццӕгӕн. Ныхъуырдта, никуы ӕвдыста. Худгӕ, хъазгӕ-иу Мӕ-иу бӕрӕг уыди, ацы лӕппу цыдӕр кӕны. Кӕд-иу йӕ мидбыл худти, уӕддӕр-иу йӕ цӕстыты бӕрӕг уыди, йӕ фӕллад цӕстыты. Ӕз та ма цы, цы бафиппайдтон, уый зоныс, Асых, зарӕгмӕ-иу, лирикон зарӕгмӕ-иу куы хъуыста, уарзондзинады зарджытӕм, уӕд-иу йӕ цӕстытӕ доны разылдысты. Цӕмӕндӕр мӕм афтӕ кӕсы, Мӕнӕ уыцы цавӕрдӕр уарзтмӕ бӕлгӕйӕ нӕ йыл сымбӕлди. Мӕнӕ ӕцӕг уарзт кӕй хонынц, уыцы уарзтыл мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сымбӕлди. Ӕмӕ-иу уыцы лирикон зарджытӕм хъусгӕйӕ мӕм-иу афтӕ касти, йӕхицӕн уыцы сурӕт ныв кӕны, зӕгъгӕ. Ӕрдӕбон загъта, трагикон рольтӕ йӕ фӕндыдис ахъазын, зӕгъгӕ, мӕ никуы радтой. Фӕлӕ цавӕр ролӕй фӕндыдаид ахъазын? Никуы йӕ загъта, кӕй йӕ фӕндыдаид, кӕй сурӕтӕй фӕндыдаид саразын? Ну, комкоммӕ никуы, никуы загъта, фӕлӕ йӕ дзырдта. Режиссертӕ-иу куы снысан кодтой актерты, уӕд-иу иу куы федта распределениемӕ-иу дзы куы нӕ уыди, уӕд, уӕд ын-иу зын уыди мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ, фӕлӕ никуы загъта афтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн зын вӕййы, нӕ? Куы вӕййы, рольтӕ куы фӕдӕттынц ӕмӕ дӕ Ӕмӕ дзы йӕхӕдӕг куы нӕ вӕййы, уӕд ӕнӕмӕнг вӕййы зын. Фӕлӕ уый режиссер куыд уыны, режиссер дӕ куы нӕ уына, уӕд Ирмӕ нӕ фӕзӕгъынц, курдиат бадӕтт, зӕгъгӕ, иу кӕнӕ иннӕ сурӕтмӕ. О, ис бадӕттӕн курдиат, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та адӕймаг хъуыды кӕны, о, чи зоны мӕ фсӕрмӕй райса, фӕлӕ мыййаг мӕ кӕд нӕ уыны уыцы сурӕты ӕмӕ мӕ фсӕрмӕй райста, зӕгъгӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн Джамбот дӕр уыцы ууыл уыдӕттыл хъуыдыгӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, никуы балӕвӕрдта йӕ Фӕлӕ уӕддӕр йӕ бон цалынмӕ цӕуын уыдис, уӕдмӕ цыдис театрмӕ. Цы дзурыс? Дзамболат ролты хъуаг никуы уыди, бирӕ ролтӕ хъазыдис, бирӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, йӕ бирӕвӕрсыг курдиат уыцы ролтӕй бынтон нӕ рабӕрӕг. Уымӕ уый тыххӕй зӕгъын. Иухуызон ролтӕ, иухуызон ролтӕ ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн тыхсгӕ дӕр скодта, стӕй йӕ фӕндыд ӕндӕр хуызы. Ӕндӕр амплуайы, нӕ? О, ӕндӕр хуызы ахъазыд, ӕндӕр, ӕндӕр сурӕттӕ скӕнын. Ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ равдисын. Уӕвгӕ адӕймаг куы цӕра, уӕд йӕ царды кӕцыдӕр къӕпхӕн ивдзинад куы нӕ рцӕуа, уӕд тыхсгӕ кӕны, фӕллайгӕ кӕны уыцы иугӕндзондзинадӕй, афтӕ зӕгъын. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уый федта уыцы комеди йын тынг хорз уайы, уыцы уарзондзинад куыд нӕй гӕнӕн, афтӕ йӕхи у уыцы уарзондзинад. Ӕмӕ ма йӕ фӕндыди ӕндӕр хуызы дӕр ӕй куы федтаиккой, фӕлӕ уыцы хъуыддаг йӕ къухы нӕ бафтыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ёмӕ тӕхудыгӕнгӕйӕ ацыдис ацы дунейӕ. Бузныг уын, стыр бузныг. Абон кӕй ӕрымысыдыстӕм, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ йын йӕ рухс ном кӕй ӕрымысыдыстӕм, уый фӕдыл. Цы у ӕппӕтӕй зынаргъдӕр актерӕн? Адӕмы къухӕмдзӕгъд. Абон уыцы хорзӕхимӕ йе нусон фӕндагыл ацыд нӕ республикӕйы адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболат. Ирон театры фойейы адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕ уыд. Уарзон артисты фӕстаг рольмӕ кӕсӕгау сӕ цӕссыг нӕ уромгӕйӕ цыдысты театрдзаутӕ алы хъӕутӕй. Йӕ цардвӕндаг хорз чи зыдта, уый ӕнӕмӕнг зӕгъдзӕн, ӕмӕ зын цард кодта, фӕлӕ уый хыгъд цас хъӕлдзӕгдзинад хаста адӕмӕн. Цӕргӕсты Дзамболаты хуызӕн адӕмӕй фӕзӕгъынц, парахат зӕрдӕйы хицау. Зындгонд актеры бавӕрдтой йӕ райгуырӕн Кировы хъӕуы. Рухсаг у Дзамболат. Махӕн дӕр нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Ӕмбӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ, дыццӕджы. Ӕмӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕмаст изӕртӕ рвитын. Ӕхсызгонӕй ма уын хъусын кӕнӕм, нӕ телекомпанийӕн йӕ ног телесезон кӕй райдыдта. Цӕттӕ уын кӕнӕм цымыдисаг равдыстытӕ. Баст сты истори, культурӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы традицитимӕ. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кӕндзынӕн, фӕлтау сӕм-иу йӕ рӕстӕгыл уӕхӕдӕг бакӕсут. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.